Que fait le cochon? Gouin, gouin. Que fait le cheval? Que fait l'âne? Que fait le mouton? Bé, bé. Que fait la vache? Me, me. Que fait le bœuf? Be, be. Que fait le lion? Wow. Que fait le loup? Ouh. Que fait la grenouille? Ouah, ouah. Que fait le serpent? Que fait l'abeille? Zzz. Que fait le canard? Coin, coin. Que fait le cabri? Bé, bé. Oui, le cabri fait comme le mouton. Il bêle. On dit aussi qu'il béguette. Bravo!